Хайыһар спордугар сүгүрүйээччилэр күрэхтэһиилэрэ Мииринэйтэн кэлэ сылдьар Уус Алдантан төрүттээх уустаах Алексей Иванович Сивцев хайыһар марафонугар Russia Лопер версияҕа Россия спордун маастарын ылбыт түгэнигэр ананна. Отуттан тахса кыттааччы көрө ыалдьа кэлбиттэрдиин барыта биэһинчэ киһи Ытык Сайсары күөлүн чэгиэн салгыныгар түмсэннэр сүргэлэрэ көтөҕүлүннэ. Гандикап диэн Онон буоллаҕына бу биһини кырдьаҕастары эдэрдэр эккирэтэллэр. Мин буоллаҕына илиибэр барбыт аҕаастаахпыт, быһытыахтаахпыт. Оттон туох буолла, ким хайдах састаянньалааҕыттан буллум. Баар кыйахха да Сылы эргиччи кыһыннары-сайыннары физкультураны, спорду кытта күннэтэ доҕордоһор дьон ортолоругар саамай аҕам саастаахтара эдэрдии эрчимнээх 84 саастаах Степан Абрамов туйгун туругар сылдьар. Чэбдик, чэбдигирдэр буоллаады. Ыраас салгыы, этин хааның, хааның эргийэр буоллаады. Ону. Ону. Бүгүн хата кытыахыный, күрэхтэһэн кэлиэхин. Түспүөҕү түһүүрэн дебин диэхин. Молодец. Аты манна кэннибэр оһубай киһи бар. Опоня, опоня хитэ Гандикап быраабылатынан эккирэтистилэр, сытыы тыаллаах тымныы күн күрэхтэһээччилэри чаҕыппата, Дьахталларга ветераннар ортолоругар Россия чөмпүйүөҥкэтэ Василиса Слепцова бу да ыһырыыга тэҥнээҕин булбата. Олох хайына баха биир да күнү көтүпэххин зарядка курдук хаамабын хасса дай үс күн туох дьиҥнээх дьарыгы дьарыктанабын. Эр дьоҥҥо Афанасий Ларионов бастаата, Кыайыылаахтарга АЛРОСА туруорбут бириистэрин үбүлээр Алексей Сивцев туттартаата. Баһылай Посельскай, Саха телевидениетэ, Дьокуускай.